Чӑваш правительстви тунтикунсерен иртекен ларӑва та сумлӑ ҫак ӑмӑртӑва пӗтӗмлетнинчен пуҫларӗ. Ҫавӑн пекех патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗн тапхӑрӗ республикӑра мӗнле иртни ҫинчен калаҫрӗҫ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне шкулта вӗренсе тухакансем 14 предметпа тытаҫҫӗ. Историпе, обществознанипе, литературӑпа, физикӑпа тата ыттисемпе. Аттестат илме вӗсен вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа тӗрӗслев витӗр тухмалла. Ытти предмета хӑйсен ирӗкӗпе. Кӑҫал математикӑпа 2800 ытла каччӑпа хӗр хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме шутланӑ. Вырӑслипе 6000 ытла ҫын. Ытти ҫулхи пекех физика, истори, биологи, хими суйласа илекенсем нумаййӑн. Экзаменсен тӗп тапхӑрӗ вӗҫленнӗ. Ҫӗртме вӗҫӗнче резерв кунӗсем пуҫланаҫҫӗ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзамен иртекен вырӑнӗсене юлашки икӗ ҫулта видеокамерӑсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсене 230 ҫын сӑнать. 30 пунктра онлайн йӗркепе кашни вӗренекен мӗнле ларнине, экзамен ыйтӑвӗсене хуравланине курма пулать. Кӑҫал экзамен вӑхӑтӗнчи йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем самай чакнӑ. Ҫапах та вунӑ ҫынна шпаргалкӑпа усӑ курнӑшӑн тата телефон илсе кӗнӗшӗн экзаменран кӑларса янӑ. Вӗсем ҫитес ҫул ҫеҫ аттестат илейӗҫ. Ку тӗслӗхсем Канаш, Шупашкар хулисенче, Комсомольски, Патӑрьел, Елчӗк, Тӑвай районӗсенче пулнӑ. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика.